스페니시 형제자매님들께 주일 집회를 이렇게 준비된 영상으로 보내드리게 됐습니다. Estamos preparando el video del sermón para los hermanos que hablan español. 오늘은 부활절 주일 아침입니다. Hoy es el día de resurrección. 주님의 죽으심과 부활을 기억하는 그런 날로 말씀을 함께 배우려고 합니다. Por eso vamos a aprender sobre la muerte y de la resurrección de Jesucristo. 네, 먼저 잠깐 기도하겠습니다. Vamos a orar juntos. 저희를 사랑하시고 구원해 주신 주님 감사합니다. Dios Padre que nos amas y nos salvaste, te damos gracias. 죄악 가운데 이뤄져 있던 저희를 복음의 귀한 사랑으로 건져 구원해 주시고 하나님의 자녀 삼아 주신 것 감사드립니다. Éramos perdidos con nuestros pecados, pero nos salvaste y nos hiciste tus hijos. Por eso te damos gracias. 주님 이 땅에 저희 같은 사람으로 오실 뿐만 아니라 저희 죄를 위해서 죽으시고 죽음으로부터 부활하신 날을 기억할 수 있는 날로 이 시간 함께 성경을 배우고자 합니다. Y nos visitaste a este mundo y viniste y también murió en este mundo para nuestros pecados. Y hoy queremos recordar sobre esa muerte y la resurrección. 성령으로 저희의 마음을 붙잡아 주시고 저희를 향하신 하나님의 사랑을 바르고 분명하게 알 수 있도록 도와주시옵소서. Y con el Espíritu Santo, enséñanos y ayúdanos a abrir nuestro corazón para que podamos entender tu enseñanza correctamente. 어려운 시간 주님 행하시는 선한 일을 바르게 분별할 수 있도록 더욱 도와주시고 주님을 의뢰하는 속에 두려움 없이 살게 하시옵소서. Y durante este tiempo difícil, ayúdanos a discernir tu voluntad y ayúdanos a tener el poder de confiar en tus manos. 저희를 사랑하시는 주 예수님의 이름으로 기도드립니다. Oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo que nos amas. 아멘. Amén. 저희 고린도전서 15장 성경을 함께 찾아보겠습니다. Vamos a abrir Primera de Corintios, capítulo 15. 15장 1절로 8절까지 먼저 읽어주시면 좋겠습니다. Capítulo 15, versículo 1 a 8, yo voy a leer. Además os declaro, hermanos, el evangelio que os he predicado, el cual también recibisteis, en el cual también perseveráis. Por el cual asimismo, si retenéis la palabra que os he predicado, sois salvos, si no creísteis en vano. Porque primeramente os he enseñado lo que asimismo recibí, que Cristo murió por nuestros pecados conforme a las Escrituras, y que fue sepultado y que resucitó al tercer día, conforme a las Escrituras, y que apareció a Cefas y después a los 12. Después apareció a más de 500 hermanos a la vez, de los cuales muchos viven aún, y otros ya duermen. Después apareció a Jacobo, después a todos los apóstoles, y al último de todos, como a un abortivo, me apareció a mí. 역사상 가장 위대한 사건은 무엇입니까? ¿Cuál será el hecho, el evento más importante de la historia? 출애굽에 대한 사건인가요? ¿Será el evento de Éxodo? 아닙니다. No es. 그건 다름 아니라 하나님이 이 땅에 저희 같은 사람의 몸을 입고 오신 사건입니다. El evento más importante en la historia es el hecho que Jesús vino, el Dios vino a este mundo para los pecadores. 본래 하나님을 본 사람은 없습니다. Nadie había visto a Jesús, a Dios. 근데 그 하나님께서 직접 저희 같은 사람의 몸을 입고 이 땅에 오신 사건이 있습니다. Pero hay el evento en que Dios vino en el cuerpo de los hombres. 인간의 역사는 그의 탄생을 기점으로 BC와 AD로 나누어져 있습니다. Y el criterio de la historia es según el nacimiento de Jesucristo. Por eso tenemos el tiempo antes de Cristo, el año después de Cristo. 역사상 유일하게
남자와 상관없이 이 땅에 태어나신 분이 예수 그리스도이십니다. Y Jesús es el hombre que no vino con las semillas de los hombres. 누구도 부인할 수 없이 2000년 전에 그는 이 땅에 사람으로 태어나셨습니다. Y nadie puede negar que Jesús vino y nació en este mundo en la historia. 그의 탄생이 놀랍고 그의 생애와 삶 전체가 기적이라고 생각합니다. Por eso creo que el nacimiento, la vida, la muerte y la resurrección, todo son milagros. 이 땅에 어떤 사람도 흉내내지 못할 일을 그는 행하셨습니다. Él hizo muchas cosas que ningunos hombres pudieron hacer. 그의 가르침은 조금도 허점이 없었고요. Su enseña no tenía ninguna equivocación. 주님은 자기 앞에 나오는 모든 병자들을 아무도 예외 없이 고쳐주실 수 있었습니다. Y él pudo sanar cualquier persona que vinieron a él. 저희가 아는 대로 보리떡 5개로 5,000명을 먹이시고요. Y con 5 panes, él también hizo comer 5,000 personas. 바람과 파도도 잔잔케 하시고요. También él calmó viento y el mar. 어느 누구도 하지 못한 일을 예수님은 하셨습니다. Él hizo las cosas que los hombres no pudieron hacer. 그런데 그는 갑작스럽게 어이없이 죽으셨습니다. Pero de repente hay un evento que él murió. 그리고 역사 속에 유일하게 죽었던 사람이 살아나신, 부활하신 분이십니다. Y él es el hombre en la historia, solo único hombre que resucitó de la muerte. 그가 이 땅에 오신 것이 사실이었던 것처럼 그의 부활이라는 것도 역사적인 사실일까요? Y piensan que será el hecho verdadero que Jesús resucitó en este mundo. 서기 30년경 유대인의 6월절에 예수는 죽으셨습니다. El año 30 aproximadamente, en el día de Pascua, Jesús murió en la cruz. 과연 예수님은 죽었던 사람으로부터 부활하셨던 것일까요? Y piensa que realmente habrá resucitado Jesús de la muerte. 오늘 아침에 저희는 그의 부활에 대한 것을 함께 생각해 보려고 합니다. Hoy vamos a pensar sobre la resurrección de Jesús. 그리스도인들에게 예수의 죽음과 부활이라는 사건은 그들의 신앙에 대단히 중요한 부분을 차지하고 있습니다. Y a los cristianos, la muerte y la resurrección de Jesucristo es muy importante. 저희가 방금 저희가 살펴보았던 고린도전서 15장을 부활의 장이라고 합니다. Y los cristianos llaman Primera de Corintios capítulo 15 como el capítulo de la resurrección. 이 말씀 가운데는 성경이 말씀하시는 복음의 정의가 잘 기록되어 있습니다. Y en este capítulo habla sobre el significado del evangelio. 2절 말씀에는 그 복음을 헛되이 믿지 않는다면 그 복음으로 말미암아 구원을 얻게 된다고 약속하고 계십니다. En versículo 2 del capítulo 15, aquí dice, por el cual asimismo, si retenéis la palabra que os he predicado, sois salvos, si no creísteis en vano. 사람이 말하는 구원을 복음을 이해하는 것이 중요한 것이 아닙니다. Y no es importante entender el evangelio que se habla a los hombres. 성경이 복음에 대해서 뭐라고 말씀하시는가가 중요합니다. Es importante ver de qué habla la Biblia sobre evangelio. 3절과 4절을 다시 한번 읽어주시죠. Y versículos 3 y 4, porque primeramente os he enseñado lo que asimismo recibí, que Cristo murió por nuestros pecados conforme a las Escrituras, y que fue sepultado y que resucitó al tercer día conforme a las Escrituras. 3절과 4절 속에 성경대로라는 말이 2번 반복되어 있습니다. En versículo 3 y 4, aquí dice, conforme a las Escrituras. 그가 죽으신 것이 성경대로일 뿐만 아니라 그의 부활도 성경대로 된 일이랍니다. Y Cristo murió por nuestros pecados conforme a las Escrituras. Además, Él resucitó al tercer día conforme a las Escrituras. 우리는 과연 그가 성경대로 죽으셨는지를 확인하고
성경대로 부활하셨는지를 확인할 필요가 있습니다. Por eso es muy necesario investigar si realmente resucitó Jesucristo según y conforme a la Escritura. 결과적으로 저희는 그의 죽으심과 우리와 무슨 관계가 있는가를 발견할 수가 있습니다. Y por el resultado podemos descubrir el significado de la resurrección con nosotros. 그는 우리 죄를 위해서 죽으신 것이고 우리를 영화롭게 하기 위해서 부활하신 것이라고 합니다. Y la Biblia dice que Él murió por nuestros pecados y resucitó para glorificarnos. 예수님께서 마지막 죽으시기 전에 보내셨던 한 주간의 시간을 고난 주간이라고 사람들은 명칭합니다. Y la última semana antes de su muerte se llama la semana de pasión. 우리가 복음서를 살펴보면 그 마지막 한 주간의 시간을 복음서는 전체 33%에 해당되는 지면에 기록하고 계십니다. Y de los 4 libros de evangelios, 30% de todos libros habla sobre esa última semana de la pasión. 그의 마지막 한 주간의 시간은 복음서가 대단히 강조하고 있는 그런 내용들입니다. Por eso los libros del evangelio enfatizan mucho sobre esa semana. 그리스도의 죽음이라는 사건은 갑작스럽게 우발적으로 저질러진 사고가 아니었습니다. Y la muerte de Jesús no fue un evento accidental, 그거는 구약 성경에 그렇게 되리라고 말씀하신 예언의 성취들입니다. sino fue el cumplimiento de la profecía en Antiguo Testamentos. 예수님 자신도 자신의 죽음에 대해서 여러 차례 말씀을 하셨습니다. Jesús también repetitivamente habló sobre su muerte. 선지자 요나가 밤낮 사흘을 물고기 뱃속에 있었던 것처럼 인자도 밤낮 사흘을 땅속에 있게 될 것이라고 말씀하셨습니다. Él dijo que como Jonás, que fue dentro del pez y salió después de 3 días, de la misma manera, él va a entrar y resucitar en 3 días. 요나가 밤낮 사흘을 물고기 뱃속에 있었습니다만 죽지 않았습니다. Y Jonás estaba dentro del pez, pero no murió. 주님은 그 요나의 3일 만에 살아났던 사건을 자신의 죽음과 부활로 연결시켜서 말씀하셨습니다. Y conectando la historia de Jonás, él explicó sobre su muerte y la resurrección. 주님은 너희가 이 성전을 헐라고 말씀하셨습니다. También Dios dijo que destruyera el templo. 내가 사흘 만에 다시 일으키겠다고 말씀하셨습니다. Y él dijo, yo lo levantaría en 3 días. 사람들은 눈에 보이는 큰 돌로 만들어진 집이라고 생각을 했습니다. Los hombres pensaban que el templo era ese templo visible. 주님은 그 성전을 말씀하신 것이 아니라 자기 육체를 말씀하신 것이었습니다. Pero Jesús estaba hablando sobre su propio cuerpo. 광야에서 뱀이 들린 것처럼 인자도 들리게 될 것이라고 주님은 말씀하셨습니다. También como la serpiente de bronce en el desierto que fue levantado, él dijo que él va a ser levantado. 그건 다른 것이 아닌 자신이 십자가에 달려서 높이 달려 죽게 될 것에 대한 것이었습니다. Eso significaba que Jesús iba a ser levantado en la cruz. 실제 주님은 자신의 죽음에 대해서 처음부터 알고 계셨습니다. Y Jesús desde el inicio sabía sobre su muerte. 마태복음 16장을 한번 찾아보겠습니다. Vamos a ver San Mateo capítulo 16. 16장 21절입니다. Versículo 21, capítulo 16, versículo 21. Desde entonces comenzó Jesús a declarar a sus discípulos que le era necesario ir a Jerusalén y padecer mucho de los ancianos, de los principales sacerdotes y de los escribas, y ser muerto y resucitar al tercer día. 시몬 베드로가 주님께 신앙 고백을 한 적이 있습니다. Y una vez Simón Pedro confesó algo. 너희는 나를 누구라고 하느냐고 질문했습니다. La confesión de la fe. Cuando Jesús les preguntaba a los discípulos, ¿quién soy yo? 시몬 베드로는
주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시라고 답변했습니다. Y respondió Simón Pedro, tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente. 주님은 그때로부터 비로소 자신의 죽음이라는 사건을 제자들에게 말씀하기 시작하셨답니다. Y desde entonces Jesús empezó a hablar sobre su muerte. 근데 그가 고난을 받고 죽을 것만 말씀하신 것이 아니라 3일 만에 부활하실 것을 말씀하셨답니다. Pero él no solo habló sobre su muerte, sino también de la resurrección. 사실 제자들은 그 주님의 죽음이라는 사건을 받아들일 마음에 준비가 되어 있지 않았습니다. Y en realidad los discípulos no estaban listos de aceptar de la muerte de Jesús. 그들은 주님을 따랐습니다마는 다분히 육신적인 욕망을 가진 채로 주님을 쫓고 있었기 때문이었답니다. Porque los discípulos estaban siguiendo a Jesús no por su bendición espiritual, sino por su ambición y deseo en este mundo. 그 다음 구절에는 베드로가 주님께 말씀하시기를 주여 그렇게 마옵소서 이 일은 절대 주님께 미치지 못하게 될 겁니다. 이렇게 말하잖아요. Por eso en versículo 22, aquí Pedro dice, entonces Pedro tomándolo aparte, comenzó a reconvenirle, diciendo, Señor, ten compasión de ti, en ninguna manera esto te acontezca. 주님은 베드로를 꾸짖으시면서 네가 하나님의 일을 생각하기보다는 사람의 일을 생각한다. 그 꾸짖었습니다. Y reprimiendo a Pedro, dijo, quítate de delante de mí, Satanás, me eres tropiezo, porque no pones la mira en las cosas de Dios, sino en las de los hombres. 주님이 자신의 죽음에 대해서 제자들에게는 여러 차례 반복적으로 말씀을 하셨습니다. Repetitivamente Jesús habló sobre su muerte a los discípulos. 마태복음 17장을 넘어가 보겠습니다. También vamos a ver Mateo 17. 주님이 높은 산에서 모세와 엘리야를 만난 사건이 기록되어 있습니다. En el monte Jesús estaba hablando con Moisés y Elías. 주님이 그들과 나누셨던 대화의 내용도 주님이 장차 예루살렘에 올라가서 죽으실 것에 대한 것을 말씀하셨답니다. Y su conversación entre Jesús y Moisés y Elías fueron sobre la muerte y la resurrección. 17장 9절입니다. Capítulo 17, versículo 9. Cuando descendieron del monte, Jesús les mandó diciendo, no digáis a nadie la visión hasta que el Hijo del Hombre resucite de los muertos. 주님이 반복적으로 자신의 죽으실 것 그리고 죽은 자 가운데서 다시 부활하실 것을 제자들에게 여러 차례 말씀을 하셨습니다. Así, Jesús estaba hablando y explicando sobre su muerte y la resurrección muchas veces. 같은 17장 22절 23절입니다. Y versículo 22 y 23, estando ellos en Galilea, Jesús les dijo, el Hijo del Hombre será entregado en manos de hombres y le matarán, mas al tercer día resucitará. Y ellos se entristecieron en gran manera. 주님이 제자들에게 진지하게 자신의 죽음과 부활을 말씀하셨습니다마는 제자들은 그걸 이해하고 있지 못했습니다. Aunque Jesús varias veces habló sobre su muerte y la resurrección en la manera seria, los discípulos no pudieron entender bien. 마태복음 20장도 넘어가 보겠습니다. Veamos Mateo 20, 17절로 19절. versículo 17 a 19. Subiendo Jesús a Jerusalén, tomó a sus 12 discípulos aparte en el camino y les dijo, he aquí subimos a Jerusalén y el Hijo del Hombre será entregado a los principales sacerdotes y a los escribas y le condenarán a muerte y le entregarán a los gentiles para que le escarnezcan, la azoten y le crucifiquen, mas al tercer día resucitará. 주님이 여러 차례 제자들에게 자신의 죽음과 부활에 대해서 진지하게 말씀하셨습니다마는 제자들은 그 말씀을 받아들일 준비가 되어 있지 않고 대단히 당황스러워했습니다. Y por eso, aunque Jesús estaba hablando varias veces sobre su muerte y la resurrección en la manera muy seria,
los discípulos no pudieron entender y al escuchar ellos se quedaron pasmados. 유일하게 한 사람, 베다니의 마리아만 주님의 죽음에 대해서 마음속으로 받아들이고 향유 옥합을 주님께 부어드리는 것으로 그 주님의 죽음을 예비했던 사람이었다고 합니다. Entre todos, solo una persona, María, preparó de la muerte de Jesús. 사실 죽음은 모든 사람의 삶의 종착역이라고 생각합니다. Y la muerte es la llegada de todos los hombres. 사실 지금도 코로나19로 인해서 전 세계의 많은 사람들이 고통을 당하기도 하고 지금도 많은 사람들이 죽음을 맞고 있습니다. En este tiempo todavía muchos hombres están muriendo, también están sufriendo por coronavirus. 많은 사람들이 죽음 앞에서 절망을 합니다. Y muchos se temen sobre la muerte. 죽음은 과연 모든 것의 끝인가요? Y piensan ustedes que las muertes son la llegada y el fin de la vida. 실제로 많은 사람들이 죽음이 모든 것의 끝인 것이라고 여기는 것 같습니다. Muchos piensan que la muerte es el fin de todos. 그러나 성경은 죽음이 모든 것의 끝이 아니고 모든 사람은 다시 부활하게 될 것이라고 말씀하십니다. Pero conforme a la Biblia, dice que la muerte no es el fin, sino después habrá resurrección de los hombres. 실제 정말 중요한 것은 어떤 부활을 맞게 될 것인가가 중요한 거라고 생각합니다. Por eso, lo más importante es qué tipo de resurrección tendré yo. 사람이 부활을 부인하게 되면 그럼 어쩔 수 없이 그 사람은 이 세상을 전부인 것처럼 여기고 살게 될 것입니다. Los hombres no creen en la resurrección, van a vivir esta vida como si esta vida fuera todo. 그러나 부활이 있다는 것을 이해하면 부활 이후의 삶에 대해서 준비할 수 있습니다. Pero si entienden la resurrección, podrán prepararse por la resurrección, la vida después de la resurrección. 사실 저희는 밤에 해가 지면 잠을 잡니다. En la noche nosotros dormimos con tinieblas, ¿verdad? 분명히 살아 있습니다만은 사실 죽은 상태처럼 얼마간의 시간을 보냅니다. Aunque todavía somos vivos, nosotros estamos durmiendo como si fuéramos muertos por algún tiempo. 아침이 되면 저희는 다시 잠으로부터 깨어 일어납니다. Y en la mañana nos despertamos, ¿verdad? 어떻게 보면 저희가 매일매일 경험하는 부활의 모습 아닙니까? Y eso es una manera de la resurrección, una forma de la resurrección. 겨울이 되면 많은 나무들은 실제 말라서 죽은 것 같습니다. En invierno los árboles se ven muy secos como si se viera muertos. 낙엽을 다 떨어뜨린 채로 앙상한 가지만 남게 되잖아요. Sin ningunas hojas se ven muy secos como si hubiera estado muertos. 그랬던 나무가 봄이 되면 다시 잎사귀를 내고 새로운 삶을 맞게 됩니다. Pero cuando viene primavera, otra vez van a tener hojas y van a tener otra manera de la vida. 겨울과 봄이라는 것은 마치 매년 저희가 보게 되는 죽음과 부활을 보여주는 모형이라고 생각되지 않습니까? Por eso el ciclo del tiempo como invierno y primavera, invierno a primavera, nos muestra alguna sombra de la forma de la resurrección. 실제 예수님 당시에 하나님을 믿었다는 사두개인들조차도 그들은 하나님을 믿는다고 말하면서조차도 부활에 대해서는 부정하는 편에 서 있었습니다. Y durante el tiempo de Jesús, los saduceos, aunque ellos decían que creían en la Biblia, ellos negaban a la resurrección. 사실 사두개인들이 이 세상적인 그런 즐거움을 전념하고 살던 이유는 무엇 때문입니까? ¿Por qué ellos habrán vivido por solo deseo de este mundo? 그들은 부활을 부인했기 때문이었답니다. Porque ellos negaban
a la resurrección. 고린도전서 15장 한번 다시 한번 살펴볼게요. Regresamos a Primera de Corintios, capítulo 15. 앞부분의 성경적인 복음의 정의를 3절과 4절에 말씀하신 이후에요. Después de explicar el significado del evangelio en versículo 3 y 4, 5절부터는 주님의 부활을 직접 목격했던 사람들을 설명하고 있습니다. versículo 5, desde este versículo habla sobre los testigos de la resurrección de Jesús. 물론 예수님은 모든 사람에게 자신의 부활을 공개적으로 보여주셨던 것은 아닙니다. Y Jesús no públicamente testificaba sobre su propia resurrección. 주님을 섬기고 함께 모여서 음식을 먹었던 사람들은 모든 사람들이 아니고 소수의 몇몇 사람들에게였습니다. Y Jesús, después de la resurrección, se mostró a los algunos como sus discípulos. 처음 복음이 전해지기 시작한 것은 바로 그 사람들을 통해서였고요. Y primeramente el evangelio fue predicado de estos hombres que testificaron a la resurrección de Jesús. 실제 복음은 그들의 확실한 증언으로 인해서 많은 사람들에게 전해졌습니다. Y fue predicado con confianza de los discípulos que vieron a la resurrección de Jesús. 12절로 넘어가 보겠습니다. Vamos a ver versículo 12. 여기는 이제 부활을 부정하는 사람들에 대한 이야기가 기록되어 있습니다. Este versículo habla sobre los que negaban a la resurrección de Cristo. 12절, 13절. Versículo 12 y 13. Pero si se predica de Cristo que resucitó de los muertos, como dicen algunos entre vosotros que no hay resurrección de muertos, porque si no hay resurrección de muertos, tampoco Cristo resucitó. 이 말씀은 주님이 부활하신 것은 우리에게 부활이 있다는 것을 분명히 보여주는 증거라고 말씀하십니다. Esto significa que nuestra resurrección tiene evidencia, que es la resurrección de Cristo. 17절로 19절 또 읽어주시죠. Versículo 17 hasta 19. Y si Cristo no resucitó, vuestra fe es vana, aún estáis en vuestros pecados. Entonces, también los que durmieron en Cristo perecieron. Si en esta vida solamente esperamos en Cristo, somos los más dignos de conmiseración de todos los hombres. 사실 그리스도인들은 부활이 있다는 것을 기대하기 때문에 이 세상에서는 기꺼이 복음을 위해서 고난을 당하기도 하고 스스로 세상적인 쾌락을 추구하는 것을 자제하기도 합니다. Los cristianos tienen la esperanza en la resurrección. Por eso, ellos pueden sacrificarse en este mundo, también pasar por sufrimiento y recibir algunos tiempos difíciles de sufrimiento para Cristo. 그러나 부활을 부인하는 사람들은 이 세상이 전부인 것처럼 여기고 삽니다. Pero los que se niegan a la resurrección van a vivir como si este mundo fuera todo. 32절부터 34절입니다. 32 a 34, si como hombre batallé en Éfeso contra fieras, ¿qué me aprovecha? Si los muertos no resucitan, comamos y bebamos, porque mañana moriremos. No erréis. Las malas conversaciones corrompen las buenas costumbres. Velad debidamente y no pequéis, porque algunos no conocen a Dios. Para vergüenza vuestra lo digo. 이 세상이 전부인 것처럼 내일은 죽을 터이니 오늘은 먹고 마시자 이렇게 사는 사람들은 부활을 부정하기 때문이랍니다. Aquí dice, los muertos no resucitan. Comamos y bebamos porque mañana moriremos. 사람이 죽음을 피할 수 없는 것처럼 부활도 피할 수 없는 겁니다. Así como los hombres no pueden escaparse de la muerte, nadie puede escaparse de la resurrección. 부활을 부인할 수 있다고 해서 부활을 피할 수 있는 것이 아닙니다. Aunque puede negar de la resurrección, no puede escaparse de la resurrección. 저희가 십자가의 그리스도를
구주와 주로 받아들이지 않는다면 그를 심판주로 만나게 될 것입니다. Si nosotros no aceptamos a Cristo como nuestro Salvador y nuestro Señor, nos recibiremos como nuestro juez en nuestra resurrección. 요한복음 5장 28절, 29절을 살펴보겠습니다. Vamos a ver San Juan capítulo 5, versículo 28 a 29. Juan 5, 28절, 29절. 28 a 29. No os maravilléis de esto, porque vendrá hora cuando todos los que están en los sepulcros oirán su voz, y los que hicieron lo bueno saldrán a resurrección de vida, mas los que hicieron lo malo a resurrección de condenación. 실제로 저희가 모든 사람이 부활을 맞겠습니다만은 어떤 부활에 참여할 것인가가 정말 중요한 것입니다. Todos van a resucitar, pero es importante en qué tipo de resurrección yo voy a participar. 처음에는 주님의 제자들조차도 부활을 믿지 못했던 것 같습니다. Me parece que en el inicio aun los discípulos no pudieron creer en la resurrección de Cristo. 저희가 살펴본 것처럼 주님이 여러 차례 자신의 부활에 대한 걸 제자들에게 말씀하셨습니다. Así como hemos visto, varias veces Jesús habló sobre su muerte y resurrección. 주님이 목요일날 유대인들에게 붙잡혔고 밤에 유대인들에게 재판을 받고 también 금요일 아침에 빌라도에게 재판을 받고 십자가형으로 넘겨졌습니다. él fue cautivado el jueves, también después el viernes, él fue juzgado y después fue crucificado en la noche. 그날은 유대인들의 유월절이었다고 합니다. Y él se murió en el día de Pascua. 유대인들조차도 명절에는 밀란이 날 것을 두려워해서 그를 죽이는 것을 하지 말자고라고까지 했답니다. Y los líderes de los judíos no quisieron matar a Jesús en el día de Pascua porque fue un día especial para ellos. 근데 인간의 죄를 대속하시기 위해서 마치 유월절 양처럼 오신 분이었기 때문에 주님은 유월절에 돌아가셨어야만 했답니다. Pero Jesús vino a este mundo para morir como la oveja, como el cordero de la Pascua. Por eso él tuvo que morir en el día de Pascua. 저희가 아는 대로 예수님을 재판했던 로마 총독 빌라도는 그가 죽일 죄가 없다는 말을 3번이나 반복적으로 했습니다. Y Pilate varias veces dijo que Jesús era inocente. 그러나 유대인들은 자신들이 대대로 그 책임을 지겠다고 주장했고 결국 예수를 죽음에 내몰았습니다. Pero los judíos dijeron que ellos van a recibir la responsabilidad, la consecuencia de la sangre de Jesús. Por eso permitió Pilate que muriera Jesús en la cruz. 그는 금요일 아침 9시경 십자가에 못 박혔습니다. Por eso el viernes a las 9 de la mañana él fue crucificado. 그리고 오후 3시경 운명하셨다고 합니다. Y se murió a las 3 de la tarde. 유대인들은 오후 6시가 되면 유월절이 시작되기 때문에 그 전에 시체를 치워달라고 급하게 예수를 무덤에 넣고자 했다고 합니다. Y ellos ellos quisieron tomar el cuerpo de Jesús en la cueva rápidamente antes de el día que pase en la noche, a las 6. 물론 주님의 제자들은 주님을 배반했던 가룟 유다를 포함해서 수제자였던 베드로까지도 주님을 부인하는 그런 실수를 저지르고 말았습니다. Y desafortunadamente todos discípulos, incluso Pedro, se negaron y se fueron de Jesús. 겨우 한 사람 사도 요한만 마리아를 모시고 있었기 때문에 십자가 밑에 있었다고 기록되어 있습니다. Solo apóstol Juan estaba en la cruz, al lado de cruz, con su
con María, madre de Jesús. 그는 죽으셨고 장사 지낸 바 되었고 제자들은 그의 죽음 앞에 더 이상 소망을 잃어버린 채로 두려움 가운데 놓이게 됐습니다. Y Jesús murió y los discípulos se quedaron muy desesperados por la muerte de Jesús. 금요일날 오후 3시 그가 돌아가셨고 토요일날을 지냈고 주일날 아침이 되었습니다. Y por eso murió a las 3 del viernes y pasó el sábado y también pasó al siguiente día. 아마 그날 아침도 저희가 겪는 어느 날의 아침처럼 조용하게 해가 뜨는 것으로 아침은 시작되었다고 생각됩니다. Y creo que también ese domingo empezó de la misma manera como antes. 그러나 그날은 역사 속에 가장 다른 아침이 되었습니다. Pero ese cierto día se hizo el día más especial. 급작스럽게 예수님이 죽으셨기 때문에 그의 몸에 향유를 발라드리기 위해서 주님을 사랑했던 여자들은 옥합을 준비해서 무덤으로 가고 있었다고 합니다. Y las mujeres estaban yendo a la tumba de Jesucristo para poner perfume. 그들은 마음속에 누가 그 무덤의 돌을 굴려줄 건가를 고민하면서 무덤으로 갔다고 합니다. Y ellos estaban yendo pensando quién podría ayudarlas y mover la roca en la tumba. 근데 무덤의 돌은 이미 굴러가 그 자리에 있지 않았습니다. Pero la roca de tumba ya se movió. 여자들은 무덤이 빈 것을 확인하게 되었습니다. Y ellos se dieron cuenta que había nada dentro de la tumba. 요한복음 20장을 한번 찾아보겠습니다. Vamos a ver Juan capítulo 20. 20장 1절 말씀부터 De versículo 1 10절까지를 좀 읽어주시면 좋겠습니다. de versículo 1 a 10 voy a leer. El primer día de la semana, María Magdalena fue de mañana, siendo aún oscuro, al sepulcro, y vio quitada la piedra del sepulcro. Entonces corrió y fue a Simón Pedro y al otro discípulo, aquel al que amaba Jesús, y les dijo: se han llevado del sepulcro al Señor, y no sabemos dónde le han puesto. Y salieron Pedro y el otro discípulo y fueron al sepulcro. Corrían los dos juntos, pero el otro discípulo corrió más aprisa que Pedro y llegó primero al sepulcro. Y bajándose a mirar, vio los lienzos puestos allí, pero no entró. Luego llegó Simón Pedro tras él y entró en el sepulcro y vio los lienzos puestos allí y el sudario que había estado sobre la cabeza de Jesús, no puesto con los lienzos, sino enrollado en un lugar aparte. Entonces entró también el otro discípulo que había venido primero al sepulcro y vio y creyó, porque aún no habían entendido la escritura, que era necesario que él resucitase de los muertos. Y volvieron los discípulos a los suyos. 방금 기록된 말씀은 방금 저희가 읽어보았던 말씀은 주님이 부활하셨던 그날 벌어졌던 일을 기록한 부분입니다. Esto es el evento de la resurrección. 분명히 무덤은 비어 있었고 그를 쌌던 세마포는 그 자리에 남아 있었습니다. Y la tumba estaba vacía, pero la ropa estaba dentro. 여자들은 제자들에게 가서 그 사실을 보고했다고 합니다. Por eso las mujeres vinieron a los discípulos para explicarlo. 무덤에까지 갔던 제자들이 무덤이 빈 것을 확인했습니다. Y los discípulos también
vieron que estaba vacía la tumba. 근데 그들이 주님의 부활을 믿었다고 합니까? Pero la Biblia dirá que ellos creyeron en la resurrección. 믿지는 못했습니다. Ellos no pudieron creer en la resurrección todavía. 왜 주님께서 그렇게 말씀하시고 실제 말씀하신 대로 부활하셨는데도 그들은 믿지 않았던 걸까요? Aunque Jesús había explicado varias veces sobre la resurrección, ¿por qué ellos no habrán creído en esto? 믿고 싶었지만 쉽지 않았던 겁니다. Ellos querían creer, pero no pudieron. 어떻게 죽었던 사람이 다시 살 수가 있는 거지? Ellos están pensando, ¿cómo será posible que el hombre muere y vivir otra vez? 여러분 역사 속에 모든 사람이 죽었습니다마는 죽은 사람이 살아난 사람이 있었습니까? En la historia, ¿habrá alguien que murió y resucitó? 없었습니다. Nadie. 그래서 주님의 부활조차도 제자들은 믿을 수 없는 것이라고 여기고 있었던 것 같습니다. Por eso me parece que ellos no pudieron creer aún en la resurrección de Jesucristo. 주님이 제일 처음 자신을 나타내 주셨던 사람은 마리아였다고 합니다. 막달라 마리아였다고 합니다. Y a la mujer a que se mostró Jesús por primera vez era María Magdalena. 주님이 그 마리아에게 이렇게 말씀하신 부분이 있습니다. Y le dijo así Jesús. 17절 Versículo 17. Jesús le dijo, no me toques porque aún no he subido a mi Padre, mas ve a mis hermanos y diles, subo a mi Padre y a vuestro Padre, a mi Dios y vuestro Dios. 주님이 이 말씀 속에 자신의 죽음 이후에 제자들을 다른 말씀으로 부르고 계십니다. Y después de la muerte y la resurrección, Jesús está llamándolos en la manera diferente. 주님은 제자들을 내 형제들이라고 말했습니다. Él dice que los discípulos son mis hermanos. 그리고 나의 아버지가 이제는 너희 아버지가 되시기도 하고 나의 하나님이 이제는 너희 하나님도 되신다라고 말씀을 하고 계십니다. También él dijo, mi Padre es tu Padre, mi Dios es tu Dios. 마리아는 제자들에게 가서 자신의 주님을 만난 것을 이야기했습니다. Y María, volviéndose, explicó lo que testificó. 근데 제자들은 그런 보고를 들었으면서도 믿으려고 하지 않았답니다. Pero aún después de escuchar a la palabra de María Magdalena, ellos no pudieron creer. 누가복음 24장 한번 찾아보겠습니다. Vamos a ver a Lucas 24. 주님이 부활하셨던 날 마리아에게 나타나셨을 뿐만 아니라 엠마오로 내려가는 두 제자들에게도 나타나셔서 서로 대화를 나누셨다고 합니다. Y Jesús no solo se manifestó a María, sino también a dos discípulos. 그 중에 한 사람은 글로바라고 하는 사람이었다고 하고요. Y uno de dos se llamaba Cleopas. 예루살렘에서 엠마오로 내려가는 두 제자들에게 주님은 함께 동행을 해주셨습니다. Y los discípulos estaban regresando a Emmao y Jesús se mostró allí. 너희가 주고받는 이야기가 무엇이냐고 질문하셨습니다. Y les preguntó, ¿de qué están hablando? 글로바는 십자가에 죽은 예수님에 대한 이야기를 했습니다. Cleopas explicó sobre la cruz de Jesús. 그는 하나님 앞에 참 능력 있는 선지자였다. 그런 사람을 우리 제사장과 관원들이 사형 판결에 넘겨서 죽였다. Él explicó, ese hombre era el hombre muy fuerte y poderoso, pero los líderes de los judíos lo mató. 근데 우리가 그가 살아났다는 얘기를 어떤 여자들이 하는 걸 들었다. Y después dijo, pero nosotros hemos escuchado que ese hombre resucitó. 직접 그 무덤에 가서 확인했지만 무덤은 비어 있더라. También dijo, y nosotros fuimos a la tumba y tumba estaba vacía. 주님이 그런 제자들에게 25절부터 이렇게 말씀하셨습니다. Y a ellos Jesús habló
aquí en versículo 25. 25, 26, 27절. Capítulo 24, versículo 25 a 27. Entonces él les dijo, oh insensatos y tardos de corazón para creer todo lo que los profetas han dicho. No era necesario que el Cristo padeciera estas cosas y que entrara en su gloria. Y comenzando desde Moisés y siguiendo por todos los profetas, les declaraba en todas las escrituras lo que de él decían. 혹시 여러분들도 주님의 제자들처럼 마음이 더디 믿는 자들은 아니신지요? Tal vez ustedes también son los insensatos y tardos de corazón para creer como estos discípulos. 주님 자신도 이런 고난을 먼저 받고 그리고 나서 자기 영광에 들어가야 된다고 말씀을 하셨습니다. Él dijo que fue necesario que el Cristo padeciera estas cosas y que entrara en su gloria. 주님은 제자들에게 모든 성경에 기록된 자신에 관한 것을 자세히 설명을 해주셨습니다. Y él empezó a explicar sobre sí mismo usando las escrituras. 주님이 제자들에게 말씀을 풀어줄 때 제자들은 무엇을 느꼈습니까? ¿Y qué se sentaban los discípulos cuando ellos estaban escuchando la palabra de Jesús? 32절 넘어가 볼게요. Versículo 32. Y se decían el uno al otro, ¿no ardía nuestro corazón en nosotros mientras nos hablaba en el camino y cuando nos abría las escrituras? 나중에 그들이 주님이었다는 것을 알게 된 순간에 서로 얘기를 주고받고 있는 말씀입니다. Y ellos estaban hablando así después de ver a Jesús. 그가 길에서 우리에게 성경을 풀어주실 때에 우리 속에서 마음이 뜨겁지 아니하더냐. 이것이 그들의 느꼈던 것들입니다. Después de haber visto a Jesús, ellos estaban diciendo, ¿no ardía nuestro corazón en nosotros mientras nos hablaba en el camino y cuando nos abría las escrituras? 그들은 더 이상 그 자리에 머물러 있을 수가 없어서 그 시로 늦은 밤이었지만 예루살렘에 돌아가게 됐답니다. Por eso, desde ese momento, no pudieron quedarse allí. Por eso, decidió regresar. 36절부터 48절까지, 36절로 48절입니다. Ellos regresaron a Jerusalén. Vamos a ver versículo 36. Mientras ellos aún hablaban de estas cosas, Jesús se puso en medio de ellos y les dijo, paz a vosotros. Entonces, espantados y atemorizados, pensaban que veían espíritu. Pero él les dijo, ¿por qué estáis turbados y vienen a vuestro corazón estos pensamientos? Mirad mis manos y mis pies, que yo mismo soy. Palpad y ver, porque un espíritu no tiene carne ni huesos, como veis que yo tengo. Y diciendo esto, les mostró las manos y los pies. Y como todavía ellos de gozo no lo creían y estaban maravillados, les dijo, ¿tenéis aquí algo de comer? Entonces le dieron parte de un pez asado y un panal de miel. Y él lo tomó y comió delante de ellos. Y les dijo, estas son las palabras que os hablé, estando aún con vosotros, que era necesario que se cumpliese todo lo que está escrito de mí en la ley de Moisés, en los profetas, en los salmos. Entonces abrió el entendimiento para que comprendiesen las escrituras. Y les dijo, así está escrito, y así fue necesario que el Cristo padeciese y resucitase de los muertos al tercer día, y que se predicase en su nombre el arrepentimiento y el perdón de pecados en todas las naciones, comenzando desde Jerusalén. Y vosotros sois testigos de estas cosas. 부활하신 주님께서 친히 제자들을 만나 주셨습니다. Y Jesús se mostró a los discípulos. 주님이 처음 제자들에게 말씀하셨던 말씀은 무엇입니까? ¿Qué fue la palabra que dijo por primera vez? 너에게 평강이 있으라는 말씀이었습니다. Él dijo, paz a vosotros. 여러분, 죄로 인해서 멸망받을 죄인에게 그 죄를 해결하신 주님은 평강이 있을 것이라고 약속하셨습니다. A los
hombres que tenían problema de pecados, Dios tomó todos, quitó todos pecados, por eso dijo, paz a vosotros. 주님이 죽으신 이후에 절망 속에 있던 제자들에게 주님은 자신의 부활을 직접 보여주셨습니다. Después, Él se mostró. 41절에는 저희가 너무 기쁘기 때문에 오히려 믿지 못할 지경이었다고 말하고 있습니다. Y ellos, aquí dice en versículo 41, como todavía ellos de gozo no lo creían y estaban maravillados. 주님은 심지어 그들 앞에서 구운 생선 한 토막을 잡수시기도 하셨습니다. También Jesús comió pez asado con ellos. 아마 제자들은 우리가 정말 사실을 보고 있는 것일까에 대해서 의심들기도 했을 겁니다. Y tal vez ellos dudaban de lo que estaban viendo. 주님은 자신의 부활이 구약 성경에 그렇게 약속된 말씀의 성취라는 것을 제자들에게 확신시켜주고 있습니다. Y Jesús estaba verificando, usando las escrituras, que su muerte y resurrección es el cumplimiento del Antiguo Testamento. 주님이 제자들에게 가장 진지하게 하셨던 일은 성경에 자신에 관해서 기록된 것을 깨닫게 하는 것이었습니다. Y el trabajo más importante de Jesús fue enseñar sobre su muerte y la resurrección usando la escritura. 여러분, 주님이 부활하신 이후에 제자들에게 자신을 드러내 보여주신 것은 몇 번만 있었던 사건이었습니다. ¿Qué piensan? ¿Cuántas veces se habrá mostrado Jesús a los discípulos después de haber resucitado? 주님이 그 전에처럼 제자들과 계속 계셨다든지 계속 머무셨다든지 그런 것이 아닙니다. Jesús no estaba quedándose por mucho tiempo con ellos. 기껏 짧은 시간에 일주일 만에 한 번 정도씩 이렇게 뜨문뜨문 나타나셔서 제자들에게 자신을 증거해 주셨습니다. Él visitó a ellos momentáneamente, temporalmente, viniendo como una vez por la semana, algo así. 근데 제자들은 자신들이 집단적으로 최면에 걸린 것이 아니고 분명한 사실을 경험한 것이라고 더 이상은 의심하지 않는 사람들이 되었답니다. Y luego ellos entendieron que lo que estaban viendo no era una fantasía o hipnosis. 그 이유가 무엇일까요? ¿Por qué? 그거는 주님이 말씀하신 것처럼 그들의 마음을 열어서 성경을 깨닫게 해 주셨기 때문이랍니다. Porque Jesús abrió su corazón para que creyeran en la Biblia. 여러분, 하나님은 말씀으로 일하시는 분입니다. Dios trabaja con la palabra. 말씀으로 천지를 창조하셨습니다. Él creó el universo con la palabra. 하나님이 자기 형상대로 지어진 사람이 죄악 가운데 이루어져 있는 것을 회복하기 원하셨답니다. Y Dios quiso restaurar los hombres que fueron destruidos, se hicieron corruptos por pecados. 인간의 죄를 해결하는 유일한 방법은 하나님이 이 땅에 오셔서 대신 죽어야 하는 사실뿐이었답니다. Y solo por medio de la muerte de Dios, Él pudo resolver el problema del pecado. 하나님은 예수님의 초림에 대한 것을 구약 성경에 300가지 이상 자세하게 예언을 하셨습니다. La Biblia, Antiguo Testamento, habla sobre profecía de Jesucristo aproximadamente 300 veces. 약속대로 하나님 자신 인간의 몸을 입고 이 땅에 오신 분이 예수 그리스도시고요. Y conforme a la promesa, Él vino por medio del cuerpo de los humanos. Y Él es Jesús. 그가 인간의 죄를 다 담당하고 대신 십자가에서 피를 쏟아 죽으신 것으로 인간의 죄를 영원히 처리해 주셨습니다. Él tomó los pecados del mundo y por morir, por sacrificarse, Él tomó todos nuestros pecados y los quitó. 그가 죽으신 것은 그가 우리 죄값을 대신 지불했다는 것을 말합니다. Y su muerte nos explica que Él murió por nuestros pecados. 그러나 예수님이 부활하셨다는 사실은 하나님이 우리 죄를 사하실 뿐만 아니라 그 죄 문제를 영원히 처리하셨다는 것을 확증해 주는 증거랍니다. Y su resurrección
nos testifica con confianza que Él tomó todos nuestros pecados. 복음은 완성됐습니다. El evangelio se hizo completo. 이제는 이 완성된 복음이 모든 사람에게 믿을 수 있도록 증거되는 것이 남아 있습니다. Y ahora el trabajo, la obra es predicar este evangelio completado. 주님은 자신을 통해서 이루어진 죄 사함이 모든 사람에게 증거되기 위해서 주님의 제자들에게 부활한 자신을 보여주셨습니다. Para predicar este evangelio sobre su muerte y la resurrección, Él se manifestó a los discípulos. 주님은 자신을 통해서 이루어지게 된 그 사실을 모든 사람에게 전해달라고 제자들에게 자신의 부활을 경험한 제자들에게 부탁하셨습니다. Y a los discípulos que experimentaron la muerte y la resurrección de Jesús, Él los pidió que predicara este evangelio. 47절, 48절 다시 한번 읽어주시죠. Versículo 47 y 48. Y que se predicase en su nombre el arrepentimiento y el perdón de pecados en todas las naciones, comenzando desde Jerusalén. Y vosotros sois testigos de estas cosas. 이런 주님의 제자들조차도 한때 주님의 부활을 의심하고 믿지 않았던 사람들입니다. Aun los discípulos antes había dudado a la muerte y resurrección de Jesús. 근데 사도행전을 읽어보면 그들은 더 이상 죽음조차도 두려워하지 않은 채로 그가 부활하셨다는 것을 증거하는 사람들이 되었습니다. Pero si vemos al libro de Hechos, podemos ver que ellos no tienen ninguna duda sobre la muerte y resurrección de Jesús. 주님이 죽으실 때 자신도 죽을까 봐 도망 다니던 비겁한 사람들이 주님의 제자들이었습니다. Los discípulos eran cobardes, por eso ellos se huían de cuando Jesús fue cautivado. 그랬던 주님의 제자들이 더 이상 죽음을 두려워하지 않는 사람들이 되었습니다. Pero luego ellos no más eran cobardes. 어떻게 그런 일이 생겼을까요? ¿Cómo pudo ser posible esto? 여러분 만약에 주님이 부활하지 않았다면 유태인들이 말하는 것처럼 주님이 부활했다는 것이 거짓말이라면 주님의 제자들이 그렇게 사는 것이 가능할까요? Si Jesús realmente no hubiera resucitado, ¿piensan ustedes que los discípulos habrían sido cambiados tanto valientemente? 만약에 주님이 부활하지 않았다면 그러면 기독교는 존재하지 않습니다. Si no hubiera resucitado, Jesús no habría existido cristianismo. 인간 역사상 가장 많은 순교자를 냈던 종교는 기독교랍니다. La religión de cristianismo tiene más mártires. 지난 2000년간 기독교 순교자는 6천만 명이라고 합니다. Durante 2000 años de la historia del cristianismo, 60 millones de personas murieron por esta creencia. 평균 하루 82명 되는 사람들이 순교자가 되었다고 합니다. En promedio se murieron 82 personas por día. 여러분 그 많은 사람들이 죽음조차도 두려워하지 않고 받아들이게 됐던 이유는 무엇입니까? ¿Cómo fue posible que ellos pudieron morir así? 그들은 죽음조차도 두려워하지 않게 된 사람들이 되었기 때문이랍니다. Porque ellos ni temían a la muerte. 사도행전 2장 한번 찾아볼게요. Vamos a ver Hechos 2. 처음 제자들이 복음을 전도하기 시작하면서 그들의 가장 중요한 메시지는 그리스도의 죽음과 부활이라는 사건이었습니다. Y el mensaje de la predicación de los apóstoles fueron la muerte y la resurrección de Jesús. 2장 23절, 24절. Capítulo 2, versículo 23 y 24. A este entregado por el determinado consejo y anticipado conocimiento de Dios, prendisteis y matasteis por manos de inicuos, crucificándole, al cual Dios levantó, sueltos los dolores de la muerte, por cuanto era imposible que fuese retenido por ella. 여러분 제자들의
메시지 가운데 그리스도의 죽음과 부활이라는 사건은 가장 중요한 자리를 차지하고 있습니다. Por eso, el centro del mensaje de los apóstoles fue la muerte y resurrección de Jesús. 여러분, 예수님이 사망에 매여 있을 수 없었던 이유는 무엇 때문입니까? ¿Por qué él no pudo ser atado de la muerte, Jesús? 그가 생명의 원천이신 하나님 자신이었기 때문이랍니다. Porque él es Dios sí mismo, él es el centro de la vida. 그가 우리 죄값을 위해서 죽으셨지만 하나님이셨기 때문에 죽음을 깨뜨리시고 부활하셨습니다. Él murió por nuestros pecados, pero él era Dios, por eso quebrantó la muerte y resucitó. 이 모든 것은 성경 말씀의 성취라는 것을 기억해야 합니다. Todos estos son cumplimiento de la Biblia. 31절, 32절. Versículo 31 y 32. Viéndolo antes, habló de la resurrección de Cristo, que su alma no fue dejada en el Hades, ni su carne vio corrupción. A este Jesús resucitó Dios, de lo cual todos nosotros somos testigos. Así que, exaltado por la diestra de Dios, y habiendo recibido del Padre la promesa del Espíritu Santo, ha derramado esto que vosotros veis y oís. 사람이 구원을 받는 것은 그 그리스도의 죽음과 부활을 자신의 것으로 받아들임으로써 받게 되는 것입니다. Los hombres pueden ser salvos por medio de aceptar la muerte y la resurrección de Jesús. 사도행전 3장으로 넘어가 보겠습니다. Veamos Hechos 3, 14절과 15절. versículo 14 y 15. Mas vosotros negasteis al santo y al justo, y pedisteis que se os diese un homicida, y matasteis el autor de la vida, a quien Dios ha resucitado de los muertos, de lo cual nosotros somos testigos. 여러분, 그리스도인들의 신앙 가운데는 그리스도의 죽음과 부활이라는 사건이 가장 중요한 사건입니다. Y la fe de los cristianos tiene la muerte y la resurrección, y estos dos son lo más importante. 저희가 그의 죽음과 부활을 통해서 구원을 얻었기 때문입니다. Porque fuimos salvos por medio de estos. 사도행전 10장 한번 찾아볼게요. Hechos 4, versículo 10. Sea notorio a todos vosotros. 사도행전 10장 Hechos 4, 38절부터 38절로 43절입니다. 38절로 43절. perdón, Hechos capítulo 10, versículo 38 a 39. Hechos 10, versículo 38, 39. Cómo Dios ungió con el Espíritu Santo y con poder a Jesús de Nazaret, y cómo éste anduvo haciendo bienes y sanando a todos los oprimidos por el diablo, porque Dios estaba con él. Y nosotros somos testigos de todas las cosas que Jesús hizo en la tierra de Judea y en Jerusalén, a quien mataron colgándole en un madero. 여러분, 이 말씀 속에서도 하나님이 사흘 만에 그를 다시 살려서 제자들로 하여금 모든 사람에게 증거하게 하신 것이라고 말씀을 하고 계십니다. Aquí también, después de la resurrección, él mandó que predicara este evangelio. 여러분, 주님이 저희 죄를 대신 담당하시고 죽으셔서 저희 죄를 담당해 주셨다는 것은 성경에 기록하고 있는 사실입니다. Es el hecho verdadero que Jesús murió y resucitó por nuestros pecados. 그가 부활하신 것은 그가 우리 죄를 대신해 죽었다는 사실을 하나님이 받아주셨다는 것을 저에게 증명합니다. Y la resurrección de Jesús nos testifica que Dios aceptó esa muerte y el perdón de pecado. 여러분, 주님의 부활은 그가 하나님 자신이라는 것을 저에게 증명합니다. También nos testifica que Jesús es Dios. 주님이 땅에 계실 때 많은 기적을 행하셨습니다만은 가장 중요한 기적은 죽은 사람을 살렸던 사건입니다. Y sí, Jesús hizo muchos milagros en el mundo, pero
los milagros más significantes son la resurrección de los muertos. 주님이 죽었던 사람을 세 사람 살렸습니다. Él resucitó a los 3 personas. 죽은 지 나흘 되는 나사로를 살린 사건은 사람들에게 큰 충격을 주었습니다. Él resucitó a Lázaro de Betania y muchos se sorprendieron al verlos. 주님은 자신에 대해서 나는 부활이기도 하고 생명이다 이렇게 선언했습니다. Y él dijo, yo soy la resurrección y la vida. 그가 부활하셨다는 것이 하나님의 아들이라는 것을 능력으로 증명하는 사건이라고 로마서 1장 4절은 말씀하십니다. Romanos capítulo 1, versículo 4 dice que él fue reconocido como hijo de Dios por medio de su resurrección. 히브리서 2장 14절 한번 찾아보겠습니다. También vamos a ver Hebreos 2, 14, capítulo 2, versículo 14. 히브리서 2장 14절과 15절입니다. Capítulo 2, versículo 14 y 15. Así que por cuanto los hijos participaron de carne y sangre, él también participó de lo mismo, para destruir por medio de la muerte al que tenía el imperio de la muerte, esto es, al diablo, y librar a todos los que por el temor de la muerte estaban durante toda la vida sujetos a servidumbre. 인간의 범죄 이후에 사단은 사망의 세력을 잡고 인간을 범죄하게 하였습니다. Después de haber pecado Adán, el autoridad fue traspasado a Satanás. 실제로 많은 사람들이 죽음을 두려워합니다. Por eso muchos temen a la muerte. 그래서 15절에 말씀하는 것처럼 죽기를 무서워하기 때문에 일생에 매여서 종로를 타고 산다고 합니다. Porque por eso el versículo 15 dice, el temor de la muerte estaban durante toda la vida sujetos a servidumbre. 주님은 생명으로 그 사망의 세력 잡은 자를 없이 하고자 하셨답니다. Y él Jesús quiso destruir, quitar el poder de Satanás con su vida. 주님이 부활하셨던 그날 아침에 사망의 세력은 깨뜨려졌습니다. La autoridad de la muerte se quebrantó en ese día de la resurrección. 생명으로 사망을 이기신 겁니다. Con la vida, él superó sobre la muerte. 여러분 저희는 그리스도인들입니다. Somos cristianos. 그 주님의 생명이 그 생명을 받은 사람들입니다. Hemos recibido esa vida. 부활하신 주님이 저희도 다시 살리실 것이라고 믿지 않습니까? Por eso nosotros creemos que Dios que resucitó va a resucitarnos, ¿no? 주님은 저희에게 새로운 생명을 부여해 주신 분입니다. Él nos ha dado nueva vida. 하나님은 죽은 자의 하나님이 아니라 산 자의 하나님이시기 때문이랍니다. Porque Dios no es Dios de muerte, sino Dios de la vida. 고린도전서 6장도 한번 찾아보겠습니다. Primera de Corintios, capítulo 6. 고린도서 6장 14절입니다. Primera de Corintios, capítulo 6, versículo 14. Y Dios que levantó al Señor, también a nosotros nos levantará con su poder. 하나님이 예수님을 다시 살리신 것처럼 그의 권능으로 우리도 다시 살리실 것입니다. Así como Jesús levantó al Señor, con mismo poder, Él nos levantará. 그래서 그리스도인들은 더 이상 죽음을 두려워하지 않는 사람들이 되었습니다. Por eso nosotros los cristianos no tememos más a la muerte. 여러분 주님이 저희 죄를 사하시기 위해서 대신 죽으신 것을 기억할 때 저희가 얼마나 마음속에 감사하기도 하고 주님을 사랑하게 되지 않습니까? Si pensando sobre la muerte y la resurrección de Jesús por nuestros pecados, tenemos un gran agradecimiento en nuestro corazón, ¿no? 주님은 저희에게 주님 자신도 먼저는 고난을 받고 영광이 들어가게 되신 것처럼 주님은 그리스도인들에게도 먼저는 고난을 받고
그리고 영광에 참여할 것을 명하신다고 합니다. Jesús recibió el sufrimiento primero para recibir gloria. De la misma manera, Dios quiere que nosotros recibamos sufrimiento antes de recibir la gloria. 여러분, 부활이라고 하는 것은 먼저 죽음이라는 것이 있어야 얻게 되는 것이랍니다. La resurrección nosotros podemos obtener la resurrección después de recibir la muerte, ¿no? 이방인의 전도자였던 바울은 빌립보서 3장에 이런 신앙 고백을 합니다. En Filipenses, apóstol Pablo confesó así. 한번 찾아볼게요. 빌립보서 3장을 한번 찾아보겠습니다. Vamos a ver el libro de Filipenses, capítulo 2. 10절과 11절입니다. Versículo 10 y 빌립보서 3장 10절과 11절. Filipenses capítulo 3, perdón, versículo 10 y 11. A fin de conocerle y el poder de su resurrección y la participación de sus padecimientos, llegando a ser semejante a él en su muerte, si en alguna manera llegase a la resurrección de entre los muertos. 여러분, 바울은 실제 복음을 위해서 어마어마한 고난을 실제 감당했던 사람이었습니다. Apóstol Pablo recibió tantos sufrimientos por el evangelio. 나는 날마다 죽는다고 말한 사람이 바울이었습니다. Él confesó, yo muero cada día. 주님도 저에게 말씀하시기를 날마다 자기를 부인하고 자기 십자가를 지고 나를 좇으라고 말씀하셨습니다. Jesús también nos manda que nos negamos cada día para seguirlo. 여러분, 정말 사랑하면 사랑하는 자를 위해서 고난 당하는 것이 기쁨이 된다는 거 아세요? Si amas sinceramente, entonces sufrir para esa persona será un gozo, ¿no? 바울이 정말 주를 사랑했다는 건 무엇으로 증거할 수 있습니까? ¿Cómo podemos saber que Pablo amó tanto a Dios? 그가 기꺼이 주를 위한 고난에 참여했다는 겁니다. Por haber participado al sufrimiento del evangelio. 바울은 그 부활의 권능을 알기 위해서 주님의 고난에 참여할 뿐만 아니라 죽기까지 하길 원한다고 말씀하고 있는 겁니다. Para experimentar el sufrimiento de Jesús, él quiso participar en su padecimiento hasta la muerte. 그리스도인 저희들에게도 먼저는 고난이 있고 그리고 영광이 있습니다. Para nosotros de la misma manera, primeramente hay sufrimiento y después gloria. 고난을 두려워하지 말아야 합니다. No hay que temer al sufrimiento. 고린도전서 15장 다시 한번 돌아가 보시면요. Primera de Corintios 15. 고린도전서 15장 40절과 41절. Primera de Corintios 15, versículo 40 y 41. Y hay cuerpos celestiales y cuerpos terrenales, pero una es la gloria de los celestiales y otra la de los terrenales. Una es la gloria del sol, otra la gloria de la luna y otra la gloria de las estrellas, pues una estrella es diferente de otra en gloria. 그리스도인들의 부활은 그리스도인들의 상급과 영광에 대한 것입니다. La resurrección de los cristianos es sobre la gloria y premio de los cristianos. 그 부활에 대한 소망이 분명한 사람은 기꺼이 고난뿐만 아니라 죽음까지도 두려워하지 않게 됩니다. Los que tienen confianza en la resurrección no temerán a la muerte ni a sufrimiento. 42절로 44절 사이도 다시 한번 읽어주실래요? 42절로 44. Versículo 42 a 44. Así también en la resurrección de los muertos se siembra en corrupción,
resucitará en incorrupción. Se siembra en deshonra, resucitará en gloria. Se siembra en debilidad, resucitará en poder. Se siembra cuerpo animal, resucitará cuerpo espiritual. Hay cuerpo animal y hay cuerpo espiritual. 주님이 그리스도인들에게 주신 소망은 죽음조차도 넘어뜨리지 못하는, 죽음도 지배하지 못하는 그런 소망이랍니다. La esperanza que nos dio Dios es algo que puede superar sobre la muerte también. 그 죽음을 두려워하지 않는다면 정말 대단한 거 아닙니까? ¿No será algo grande de no temer aún la muerte? 그것이 주님이 저에게 주신 소망입니다. Esa esperanza Dios nos ha dado. 그런 담대함 때문에 사단의 어떤 계략조차도 그리스도인들은 극복해낼 수 있습니다. Por eso nosotros los cristianos podemos superar a todos tentaciones y atacos de Satanás. 하나님이 저에게 주신 최고의 무기는 죽음도 두려워하지 않는 이 분명한 소망입니다. Y esta esperanza de no temer a la muerte es el instrumento que nos dio Dios. 55절부터 57절입니다. Versículo 55 a 57. ¿Dónde está, oh muerte, tu aguijón? ¿Dónde, oh sepulcro, tu victoria? Ya que el aguijón de la muerte es el pecado, y el poder del pecado la ley. Mas gracias sean dadas a Dios, que nos da la victoria por medio de nuestro Señor Jesucristo. 그리스도인은 죽음을 두려워하지 않는 사람들입니다. Los cristianos no temen aún a la muerte. 이 귀한 소망을 주신 주님을 감사하고 주를 위해서 기꺼이 삶을 드리는 사람이 돼야 마땅하다고 생각합니다. Por eso es digno que los cristianos demos nuestra vida para Dios. 부활의 소망을 가지고 살아가는 사람이라면 흔들림 없이 주님이 저에게 주신 이 소망을 따라 주를 성실히 섬기며 살아가야 마땅합니다. Si tenemos esa esperanza de la resurrección, nosotros debemos servir a Él constantemente. 그것이 헛된 인생을 살면서도 영원한 것을 위해서 남기는 인생을 사는 비결입니다. Porque esa vida será el secreto de dejar algo aún en esta vida. 58절 말씀을 같이 읽어보실게요. Vamos a leer juntos versículo 58. Así que, hermanos míos amados, estad firmes y constantes, creciendo en la obra del Señor siempre, sabiendo que vuestro trabajo en el Señor no es en vano. 많은 사람들이 코로나로 인해서 고통스럽고 어려운 시간을 보내는 그런 날을 저희가 보내고 있습니다. Sí, estamos en el tiempo en que muchos están sufriendo por coronavirus. 저는 아무쪼록 이 모든 상황이 성경에 그렇게 드리라고 약속하신 예언의 성취라고 믿습니다. Pero todos estos sabemos que son cumplimiento de la Biblia, de la profecía. 우리에게 얼마나 많은 시간이 남아있는지는 잘 모릅니다. No sabemos bien cuánto tiempo más nos quedamos. 그렇게 멀지 않은 날 저희가 주님 앞에 서게 되리라는 것을 분명히 믿습니다. Pero creemos que pronto nosotros estaremos ante Dios. 마음의 자세를 분명히 하고 주님 앞에 서기 전까지 저희가 주 앞에 마땅히 해 가야 할 일들을 최선을 다해 갈 수 있으면 좋겠습니다. Por eso creo y espero que todos nosotros vivamos con esfuerzo, con la pasión para Dios. 헛되지 않은 삶을 사는 비결이 있다면 견고하고 흔들림 없이 항상 주의 일에 더욱 힘쓰는 것이랍니다. El secreto de la vida buena será vivir firmes y constantes, creciendo en la obra del Señor siempre. 같이 기도하겠습니다. Vamos a orar juntos. 저희를 사랑하시는 주님, 베푸신 모든 은혜와 귀한 사랑을 감사합니다. Dios Padre que nos amas, te damos gracias por toda gracia. 복음으로 저희를 구원해 주신 것을 감사합니다. Gracias por salvarnos con el Evangelio. 주님이 저희의 모든 죄를 담당하시고 십자가에 죽으신 것을 분명히 믿습니다. Creemos
que tomaste todos nuestros pecados y muriste por nuestros pecados. 주님이 저에게 새 소망을 주시기 위해서 죽은 자로부터 부활하신 것을 분명히 믿습니다. Y sabemos que para darnos nueva esperanza resucitaste. 주님이 저에게 주신 이 부활의 소망을 잘 마음속에 간직하고 어떤 상황 앞에서도 주님의 뜻을 행하는 것에 저희의 온 마음을 드리도록 도와주시옵소서. Ayúdanos a mantener este hecho en nuestro corazón firme para que podamos vivir bien para ti. 코로나로 어려운 시간을 보내는 모든 형제자매들 위해 주님 더욱 자비와 긍휼을 베풀어 주시기 원합니다. Por favor, permite misericordia y gracia a todos los hermanos que están pasando este tiempo difícil. 주님 저희에게 더 기회를 주셔서 저희가 더욱 이뤄진 사람들에게 복음을 증거해서 많은 사람을 주께 돌아오게 하는 일을 끝까지 잘 감당할 수 있도록 도와주시옵소서. Permítenos más oportunidad para predicar este evangelio fuertemente. 주님의 은혜와 사랑을 더욱 베풀어 주시기 간절히 기도합니다. Por favor, danos tu misericordia y amor. 우리 구주 예수님의 이름으로 감사하며 기도드립니다. Oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo que nos amas. 아멘. Amén. 감사합니다. Gracias.